Hani o bir türlü geçmeyen, doktor doktor gezip çare bulamadığınız inatçı öksürük var ya, ya da o geniz akıntısı. Ne kadar sinir bozucu değil mi? Ama ya tüm bu fiziksel sıkıntılar aslında bambaşka, çok daha derin bir yerden geliyorsa? İşte bu incelemenin temelinde yatan soru tam da bu. Düşünsenize, bu semptomlara bir hastalık gözüyle bakmak yerine ruhumuzun bizimle konuşma çabası olarak görsek ne dersiniz? Yani aslında diyor ki, bedeniniz hasta değil. Bedeniniz, ruhunuzun unuttuğu bir şeyi size hatırlatmak için çalan bir zil, bir çan gibi. Bir uyarı, bir hatırlatma. Ve işte o çan çaldığında önümüzde iki seçenek beliriyor. Ya o hakikatle yüzleşeceğiz ya da her zamanki gibi bir kez daha unutmayı seçeceğiz. Bu aslında bir çağrı. Farkındalığa, kendi içimize dönmeye bir davet. Peki bu çağrıyı duyacak mıyız yoksa yine susturacak mıyız? Peki o zaman gelin bu işin derinine inelim. Bedenimizin bize gönderdiği bu gizli mesajları nasıl çözeceğiz? İşte karşımıza çıkan iki temel metafor. İşte tüm bu analizin kalbinde yatan düşünce bu. Geniz akıntısı neymiş? İfade edilemeyen özlemin tuzlu gözyaşı. Peki ya öksürük? O da söylenemeyen, içimize attığımız hakikatin bastırılmış çığlığı. Vay be, ne kadar şiirsel ve aslında ne kadar da anlamlı, değil mi? Peki bu semptomlar ne taşıyor içlerinde? İşte asıl ilginç kısım burası. Söylenmemiş sözler, kurulamamış o sıcak bağlar, bir türlü affedilemeyen anlar, yaşanamamış sevgiler. Bunların hepsi hayatımızın bir noktasında kaybettiğimiz sevgiyle, hakikatle ya da affetmeyle bir şekilde bağlantılı. Ama şunu unutmayalım, ruhumuzdan gelen bu fısıltılar hep aynı kalmıyor. Hayatımızın farklı dönemlerinde gelişiyor, evriliyor ve kendilerini bambaşka şekillerde gösteriyorlar. Şimdi hayatımızın 4 kilit dönemine bakacağız: bebeklik, ergenlik, yetişkinlik ve yaşlılık. Göreceğiz ki bu ruhsal belirtiler zamanla nasıl da şekil değiştiriyor. Her şey bebeklikte başlıyor. O ilk öksürük, o ilk geniz akıntısı. Aslında anne karnının o güvenli ortamından ayrılmanın getirdiği ilk travmanın fiziksel bir yansıması. Sevgiye, güvene ve o ilahi korumaya duyulan o derin özlemin ta kendisi. Sonra ergenlik geliyor, o çalkantılı dönem. İşte bu belirtiler o dönemde kimlik savaşlarının, toplum baskısının ve o genç ruhun gerçek duygularını ifade edememesinin bir sonucu olarak patlak veriyor. Anlaşılmayan bir çocuğun, susturulmuş bir gencin çığlığı gibi adeta. Yetişkinliğe geldiğimizde ise özellikle kadınlar için durum biraz daha farklı. Burada öksürük, açıkça ağlayamayan, güçlü durmak zorunda olan, yıkılamayan ve öfkesini sessizce içinde taşıyan o dişil enerjinin özlemi olarak karşımıza çıkıyor. Erkeklerde ise bambaşka bir boyut kazanıyor. Hani o erkekler ağlamaz baskısı var ya, işte geniz akıntısı o ağlayamayan erkeğin gözyaşına dönüşüyor. Öksürükse susmak zorunda bırakılan ruhun adeta bir çığlığı oluyor. Ve hayat yolculuğunun sonlarına doğru, yaşlılıkta bu belirtiler adeta bir arınma ritüeline dönüşüyor. Bedenin koca bir ömür boyunca söylenmemiş gerçekleri, affedilmemiş anları, tamamlanmamış hikayeleri işleme ve serbest bırakma biçimi. Geçmişin yüklerinden kurtulma çabası. Peki, tüm bu açıklamaları dinledik, belki de kendimizden bir şeyler bulduk. Şimdi eyleme geçme zamanı. Eğer bu anlattıklarım size bir yerlerden tanıdık geliyorsa, işte size ileriye dönük bir yol haritası. Şimdi ruhunuzun size sorduğu o kritik soruları ben size yöneltmek istiyorum. Bir an durun ve düşünün. Hangi gerçeği susturuyorsunuz? Hangi sevgiyi belki kendinize bile itiraf edemediniz? İşte bu hemen şimdi, şu anda başlayabileceğiniz bir içsel yolculuğa davet. Peki bu yolculuğa nasıl başlayacağız? İşte size basit ama çok etkili bir iyileşme ritüeli. Önce fark edin, bu mesajı kabul edin. Sonra ifade edin. Yazın, çizin, dans edin, konuşun. İçinizdekini dışarı çıkarın. Ardından affedin, geçmişi özgür bırakın. Ve son olarak özgürleşin. Özgün benliğinizle yeniden o bağı kurun. Bu adımlar, o bastırılmış döngüyü kırmak ve kendi gerçeğinizle yeniden buluşmak için harika bir rehber. Ve son olarak size güçlü bir manifesto ile veda edelim. Gerçeğini saklama, akışını tutma, çığlığını bastırma. Belki de o bir türlü geçmeyen öksürüğün ilacı sandığınız gibi bir şurup değil de boğazınızda düğümlenip kalmış o kelimeleri özgür bırakmaktır. Bedeniniz aracılığıyla sizinle konuşan ruhunuza sevgiyle cevap vermeye ne dersiniz?